Við sitjum hér að spjalli sér að Geir Waage og ég, Halldór Gunnarsson, í 23. júní og við langar að eiga stutt spjall við þig með spurningu, hnitmiðaðri spurningu sér að Geir. Danska þingið ætlaði að gera Ísland að amti í Danmörku 1851. Hvað er íslenska ríkisstjórnin að gera í dag? Það sama og danska stjórnin var að leggja til 1851. Viltu útskýra það? Og þeir eru að gera það að tillögu sinni að við verðum einhvers konar amt eða hreppur í Evrópusambandinu. Og þetta kemur frá íslenskum stjórnvöldum. Heggur sá er hlífa skyldi. Og það er íslenska ríkisstjórnin sem að með þessari tillögu sinni er sennilega að brjóta bæði hegningarlög og tvímælalaust stjórnarskrána sem bannar allt framsal ríkisvalds til útlendinga. Bannar alla afhendingu ríkisvalds á Íslandi til annara heldur en lögbærra stjórnvalda á Íslandi. Gleymum því ekki að fullveldisréttur þjóðarinnar liggur hjá þjóðinni, ólíkt því sem að er til dæmis á Bretlandi, þar sem voru nú kosningar núna í sumar, heldur betur. Hjá Bretonum er fullveldið hjá breska þinginu. Á Íslandi er fullveldið hjá þjóðinni. Og það má vel færa rök að því að með þessari tillögu sem við eigum að kjósa 29. ágúst á höfudaginn í sumar, sé íslenska ríkisstjórnin að gera tilræði við fullveldi og frelsi landsins. Það má vel færa rök að því að þetta séu hreinlega drottinsvik sem er í gangi. Því að þeim ber samkvæmt stjórnarskráni að vernda frelsi og fullveldi þjóðarinnar og gæta hagsmuna Íslendinga. Geir. Jón Sigurðsson mótmælti tillögu danska þingsins. Við vorum með okkar eigin uppkastað stjórnarskrá og þegar að Trump neitaði að leyfa umræður það og sleit þjóðfundinum, þá mótmælti Jón Sigurðsson í nafni konungs og þjóðarinnar, takt eftir. Hann mótmælti í nafni konungs og þjóðarinnar því ofríki sem þinginu væri sýnt. Og þá stóð allur þingheimur upp, líka konungskjörnu þingmennir og sögðu við mótmælum allir. Nú er það ríkisstjórnin sjálf sem að stendur að tilræðinu við frelsi og fullveldi Íslendinga. Og það virðast vera fáir til varnar, að minnsta kosti er engin Jón Sigurðsson í þingsal. Svo mikið er víst. Já, vandamálið er það að það á að fara áfram með þá framvindu að þetta sé að kíkja í pakkan. Já, það er ekkit að það að ræða að kíkja í pakkan, það er blekking. En blekking? Bara það að segja að við viljum áframhaldandi viðræður eða við viljum eiga viðræðu við Evrópusambandið inngöngu er stefnumörkun inngöngu. Vegna þess að Evrópusambandi sveigir ekki löggjöf sína að okkar þörfum eða vilja. Við verðum að ganga í það verkefni að aðlaga íslensk lög og íslenska rétt að Evrópusambandsreglunum. Það snýst máli. Já, og ég trúi því ekki fyrir ég tek á því að þjóðin sé svo vitlaus, gjörsamlega laus við allt vit, að hún segi já við þessum tillögum ríkisstjórnarinnar. Og eitt af því sem ég vildi bæta við er það að ég skil það ekki. Hvernig kratarnir geta átt að aðilda þessu, að ég tali nú ekki Flokk fólksins, sem að fyrir kosningar lýsti því eindregið yfir að hann væri frelsis- og fullveldisflokkur og kratarnir lýstu því eindregið yfir forsætisráðherrann, Kristrún, hún
vildi ekki efna til þess óvinafagnaðar eða þeirra að kljúfa þjóðina í 2 andstæðar fylkingar sem að þeim hefur þó tekist að gera undir hennar forystu núna. Þannig að ef að spurningin kæmi upp, þá kæmi hún upp síðast á kjörtímabilinu. Já, en við erum ekki að tala um þá stöðu núna, við erum að tala um það sem er nýjast að gera sér að Ég veit gera. Það er búið að stofna samtök ungs fólks, miðaldra fólks með afskaplega breiðri skírskotun og auglýsingu í ríkissjónvarpinu og útvarpinu sem að heldur utan þann málflutning að þetta sé svo eðlilegt að gera, og þeir sem töluðu þarna sögðu við munum mynda samtök það að segja já til þess að við vitum nákvæmlega hvað við eigum að kjósa þegar samningurinn verður borin upp. Þá verður ekki annað kosið þegar samningurinn verður borin upp heldur en að segja já eða nei. Ef að við segjum nei, þá erum við þegar orðin ánetjuð. Við höfum þegar farið nánast alla leið, þannig að það formsatriði að bera upp eitthvað samning til samþykktar eða synjunar er gagnslaust. Hvernig fórum við Maastricht samkomulagi þegar það var borið upp á Írlandi? Írar sögðu nei. Þeir voru látnir kjósa aftur og þá sögðu þeir já. Já, vegna þess að þeir horfðust í augu við eins og við munum horfast í augu. Orðin hlut. Þeir horfðust í augu við orðin hlut. Já, eins og við munum horfast í augu við ef við segjum já á höfudegi komandi. Af því að þetta er aðlögunar viðræður og það verður klárað að ganga frá þessum samningum sem þegar er farið að undirskrifa, þannig að gjörningurum verður gerður. En hugsaðu þér eftir mælin. Þegar að púðurreikin leggur nú af þessum vígvelli og aftur er orðið heiðskýrt og menn sjá handa sinna skil og fá kannski vitið aftur gagnvart orðnum hlut ef að fer á versta veg. Hugsaðu þér þá eftir mælin sem að þeir eiga til allrar framtíðar sem að hafa staðið að þessu tilræði við Íslendinga. En við horfumst í augu við það í dag hvað er búið að gerast og hvað er réttindi búið að taka af þjóðinni nú þegar. Og það er bara, við getum farið yfir það hvaða missi við höfum orðið að horfast í augu við. Og hugsaðu þér nýtsömu sakleysingjana sem hafa tekið þátt í þessari aðför. Hugsaðu þér bæði kratana og flokk fólksins sem að eiga beina aðild að þessu tilræði. Beina aðild að þessu tilræði við þjóðina. Látum nú Viðreisn liggja á milli hluta, þeir hafa aldrei leynt því hverjir þeir eru. Þeir eru alþjóðahyggju fólk af allra hættulegustu gerð. En hvað getum við gert til þess að reyna að ná því fram að fólk átt? Það er efni í annan þátt, Halldór minn, það er efni í annan þátt. Við skulum hafa þetta nóg núna.